Hi guys, ada kang pantalan ito with my best friend. O diba? Awang mati driver ko manin. Hintay ko mag-boating kasi napanmat lawag ti driver ko. Dito ti yate mi gayam at. Guys, dito ano ko ti yate mi. Nagkapupelat Kuala Lumpur, Malaysia. Oh, say? Sinungata. Kaya dayate na nga nagkapot Kuala Lumpur, Malaysia. No di, nidogaran lang. Dito nga friend ko, Hawaiiana. Gusto di man lang nagkay-kay ni Antilina yan pero arubayan ni nagadutroot. Doon nalang kinay-kayan digitan kababain sa digit yung may bumis-bisit. Di swimming pool niya, di tayo nag-netting. Bisita may ita guys. Oh. Nagkapot ka na damot deto eh. Damang mang Arian. Di anak kot bunyag deta may sa dita Dijan. Deta naka-orange t-shirt na anak kot bunyag dita. Nagkapot ana Sibit Pakistan. Di ba? Sinungat ka. Tinalawat sular na ni Bini. Dunggaran nga friend ko.